Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-a ad d-nemmeslay ɣef terbaɛt n la JSK, ncallah ad d-tawi la victoire ass-agi zdat terbaɛt n Lmuludya n Wehran. Iḍelli aṭas i d-isteqsayen, nnan-ak terbaɛt-nneɣ ur tesɛi ara la chance akka meqqren zdat terbaɛt n Lmuludya n Wehran. Ma ad ẓren terbaɛt n la JSK texṣer sufella n wannar-is, évidemment, ttexmam-agi ad xemmen deg-s les supporters n terbaɛt n la JSK, xas akka terbaɛt n la JSK yezmer ad telɛeb xir berra n wannar-is wala di lestad-is. Ayɣer? Axaṭer tettili aṭas n la pression i yettilin ɣef imyuraren n terbaɛt n la JSK. D acu kan, la pression i xeddmen les supporters n terbaɛt n la JSK, les ultras, la pression, ma akken qqaren, telha akkagi. Mačči la pression n diri, neɣ la pression lɛali, normalement la pression-agi ad ten-iǧǧen ad d-fken zzyada i l'équipe, ad rebḥen timliliyin. La pression ass-agi yezmer ad tili ɣef terbaɛt-agi n Lmuludya n Wehran, axaṭer ilaq ad d-awin 3 points zdat terbaɛt n la JSK. Terbaɛt-nneɣ ilaq ad tissin ad tesselḥu timlilit-agi, surtout, surtout Ɛebdelḥaq Ben Ccixa, axaṭer tura netta i d l'entraîneur, ilaq ad yaf les solutions akken ad yessekuli terbaɛt-agi n Lmuludya n Wehran. Ad d-nebdu s la liste-agi i d-ikunvuki Ɛebdelḥaq Ben Ccixa i temlilit n wass-agi. Llan tlata imyurar ad ɣaben ɣef terbaɛt n la JSK, imyuraren-agi leɛben titulaire aytmaten. Yezmer lḥal ismawen n yimyuraren-agi ad sɛun awal-nsen, xaṭer deg wasmi ɣ-b-yusin sin imyuraren-agi, atan yerna wis tlata ɣur-sen. Annect-agi i yeǧǧan terbaɛt n la JSK balak igmaḍ-nsen ur ttilin ara stable aytmaten, axaṭer tarbaɛt-nneɣ teḥwaǧ, ma akken qqaren, les résultats. Ta ad tkemmel ta, mačči da ad trebḥeḍ ass-agi contre l'MCO, mbeɛd mačči di ddun ad texṣer contre Xencla di lestad-ik. Annect-agi ur yettavansi ara tarbaɛt-nneɣ ar zdat. Ma nuɣal-d aytmaten la liste n Ɛebdelḥaq Ben Ccixa, tezmer ad tili la surprise ass-agi deg gardien de but, xas akken Ben Rabeḥ aytmaten les matchs iɛeddan, mačči d la faute-is iswiyen-nni contre Qsenṭina, même la défense d tigi i yeswiyen-nni. D acu kan, yezmer lḥal ass-agi l'entraîneur ad d-ikcem s gardien de but Ḥadid aytmaten deg umḍiq n Ben Rabeḥ. Annect-agi ad t-id-nwali di temlilit n wass-agi ɣef 7 n tmeddit, ad nẓer d acu i yejdid terbaɛt n la JSK. Ad nẓer la défense aytmaten, le retour n Madani i d-yuɣalen, axaṭer suspendu di lmatch-nni n Lmuludya n Lezzayer snat temliliyin. Ass-agi ad d-yuɣal. Ɛebdelḥaq Ben Ccixa yekkunvuki-d amyurar nniḍen, Dris aytmaten, xas akken ad t-id-kunvukin, ur nettaf ara amyurar-agi ileɛɛeb. Illa Mqeddem aytmaten d Ben Zayed, wigi leɛben, illa Ḥamidi, illa Koni, akken illa Mɛemmri. Wigi d ayen yeɛnan la défense, am akken teẓram, iblisi-yaɣ Lḥemri aytmaten, malheureusement la blessure-ines mazal werɛad ur yeḥyi ara deg-s. Ad d-nuɣal ar le milieu de terrain, normalement yin d la force i terbaɛt n la JSK, xaṭer ma ileḥḥu le milieu de terrain, kulci ad ileḥḥu bien. D acu kan, le milieu de terrain n terbaɛt n la JSK, ad t-id-nwali ccekal, ad d-nwali Ben Dawed, imi d-issawel neɣ i d-ikunvuki usleɣmay Ben Ccixa, ad d-naf Kanouté, akken ara d-naf Ɛemric. Ɛemric tura aytmaten ilaq ad nɛawen amyurar-agi, axaṭer aṭas i yemmeslayen ɣef umyurar-agi, ur yesɛi ara amḍiq-is di terbaɛt n la JSK, mi Ɛebdelḥaq Ben Ccixa yeḥwaǧ-it ass-agi di temlilit-agi, yezmer lḥal ad t-issekki. Am akken teẓram, Babacar Sarr iblisi aytmaten, mazal le retour n umyurar-agi neẓra, ma yeṭṭef le milieu de terrain d amyurar ifazen mliḥ mliḥ, d acu kan la blessure-ines netta d Lḥemri mazal werɛad ur yeḥyi ara deg-sent. À l'attaque aytmaten ad d-naf Berkan, ilaq l'entraîneur yefk aṭas n la chance i umyurar-agi, anda lmatch-nni iɛeddan yewwi tiyita n lpinalti i terbaɛt n la JSK contre Qsenṭina, ɣas akken di dqayeq tineggura ad d-ikcem umyurar-agi. Ur ẓriɣ ara nekk tura l'entraîneur-agi acuɣer ur yettak ara la chance i yimyuraren ara d-ifken zzyada, ileɛɛeb s imyuraren presque 70 dqayeq, 80 dqayeq, d wamek ara d-isekcem amyurar ara k-d-yawin zzyada. Ad d-nefk l'exemple aytmaten s Berkan, nɛawed ilaq ad s-ifk aṭas n lweqt. Illa umyurar nniḍen ikunvuki-t-id zeɛma i temlilit n wass-agi, ur neẓri ara est-ce que ad yekki neɣ xaṭi, wagi d Axrib Leḥlu. Yeɛni yiwen am Axrib Leḥlu ur tettafeḍ ara ileɛɛeb aytmaten uya d rbeɛ n ssaɛa di terbaɛt n la JSK, tettafeḍ yiwen am Ouattara ileɛɛeb presque le match complet. Ma kan d-nniɣ, illa Berkan, illa Axrib, illa Rǧem ar zdat, illa Ɛeǧǧuṭ aytmaten, mazal diɣ ur d-nwala ara amyurar-agi, illa Boualia, akken illa Ouattara, illa Riyaḍ Boudebouz aytmaten. Ass-agi ad iɣab ɣef terbaɛt n la JSK ar zdat, ad iɣab umyurar Kusayla Boualia. D tagi la liste i d-ikunvuki usleɣmay Ɛebdelḥaq Ben Ccixa i temlilit-agi n Lmuludya n Wehran zdat terbaɛt n la JSK ara d-yilin ass-agi Ncallah ɣef 7 n tmeddit ad yili s lVAR aytmaten. LVAR iḍelli iḥqer tarbaɛt n Uqbu, anda tarbaɛt-agi ur ẓriɣ ara tura tiyita n penalty, mbeɛd ad d-nemmeslay fell-as est-ce que tella valable, axaṭer ur d-tban ara mliḥ mliḥ. Est-ce que amyurar n terbaɛt-agi n Cclef Belxiter iḥuza amyurar n terbaɛt-agi n Uqbu, anda neẓra tiyita n penalty ur d-uɣalen ara ɣur-s, ur neẓra ara est-ce que tarbaɛt-agi n Uqbu ḥeqren-tt di lmatch-agi. Mais l'essentiel, ma akken tura, acu ad txemmem, timlilit tfuk, u tarbaɛt-agi n Uqbu temɛadal, ad tesruḥ la première place i terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer i d-yuɣalen s rrbeḥ zdat terbaɛt n Xencla 1-0. Tarbaɛt n Lmuludya aytmaten i yeṭṭfen amḍiq amezwaru s 11 points. Tarbaɛt-agi n Uqbu aytmaten xedmen iḍelli lmatch, grand match zdat terbaɛt n Cclef, mais malheureusement llan les matchs d ddunit k les résultats, llan les matchs ur leḥḥun ara akken truǧaḍ deg-sen. Nettmenni sya ar zdat tarbaɛt-agi n Uqbu ad d-uɣalen en force, am akka ad d-tuɣal terbaɛt n la JSK ass-agi zdat terbaɛt n Lmuludya n Wehran, ma yebɣa Rebbi. Ma nuɣal-d ar lVAR aytmaten, asmi i d-nnan ad yili lVAR di championnat-agi, neḥṣu ad yili akka. La temliliyin tura ḥwaǧent ara lVAR. L'arbitre ad yili kan akka, ad isselḥu timlilit. La temliliyin anda i ilaq ad yili lVAR, ulac-it. La temliliyin tittɛeddin en direct, ulac lVAR. Ur tfehmeḍ ara akk d acu, amek i sserwaten, iḥaṣun, anda llant les équipes aytmaten ḥeqrent-tent, anda ɣas ad yili lVAR, llant les équipes ttwaḥeqrent, llant les équipes ččan-asent lḥeqq-nsent. Ncallah, ay atmaten, annect-agi ad yekkes, parce que lɛaḍima c'est grave, akken ad twaliḍ tirebbuyaɛ ad tḥarabt bac ad d-tawit 3 points. Nwala tarbaɛt n la JSK déjà tettwaḥqer di lVAR, asmi Madani yessawel-as-d lVAR akken ad tessufeɣ s ukarṭu rouge, ma d amyurar-nsen i ikasin Kusayla Buɛali aytmaten, ur s-d-ssawlen, ur sɛid d acu i yeḍran. Wagi d ayen yeɛnan kan lVAR aytmaten, rajut kullec di lVAR-agi di tmurt-nneɣ. Ad d-nuɣal ɣer les résultats n temliliyin la journée-agi tis 5 aytmaten, mbeɛd ad d-nwali les résultats finaux ass-agi, ncallah ad d-nwali le classement. Aqbu i yemɛadalen zdat terbaɛt n Cclef 0-0 iḍelli, teẓram timlilit la même ad s-ɛawdeɣ i ɛecra di TV4 aytmaten, leɛben bon match tarbaɛt-agi n Uqbu. Dommage ur sɛin ara zzher akk, ḍeymen-ten cwiya, ayen yeɛnan l'arbitrage aytmaten. Xencla i ixesren sufella n wannar-is, ixsem tarbaɛt n la JSK di lmatch du retour, xesren zdat Lmuludya 1-0. Sṭif i irebḥen tarbaɛt n Mestɣanem 1-0. Sina tarbaɛt n l'USMA i yemɛadalen zdat terbaɛt n CRB 0-0. Ass-agi aytmaten la temlilin Lbeyḍ ay ileɛben zdat Megra ɣef 4, tella Qsenṭina ay ileɛben contre Paradou ɣef 4, tella tarbaɛt n Beskra ay ileɛben contre Ṣṣawra ɣef 6 ɣer 4, akken tarbaɛt n Lmuludya n Wehran, ma akken teẓram, ad d-awin tarbaɛt n la JSK ɣef 7 n tmeddit, ad tili s lVAR, u ad tili télévisée, ncallah, di TV6. Tura ma akken teẓram, ad d-afeɣ gar l'entraîneur akked les joueurs tarbaɛt n la JSK bac ad d-uɣalen s la victoire zdat terbaɛt n Lmuludya n Wehran. Ɛebdelḥaq Ben Ciqa akka ad yefk la chance i yimyurar axir Belḥlu neɣ Berkan neɣ Meɛṭella neɣ Malki neɣ Buṭ aytmaten neɣ Dris. Wigi d imyurar, yezmer lḥal ur teẓriḍ amek, ad k-d-fken zzyada i l'équipe n terbaɛt n la JSK. Wigi ad bɣun akken ad leɛben, u ad d-fken ncallah le plus i l'équipe-nneɣ. Yak tura, am akken qqaren, win ur d-nefki ara ad yeqqim ciṭuḥ di lbon, ad t-ɣermen s wiyaḍ. Tura ur nleɛɛeb ara ccɣel l'entraîneur ad yettkel kan ɣef imyurar ad d-awin bac ad s-d-markin yiwen yiswi u ad iferḥ yes-sen. Yak même imyurar nniḍen ad sen-fken la chance, axaṭer d acu i yeskantin tarbaɛt n la JSK d annect-agi aytmaten. Yak l'entraîneur ad yesɛu lkuraj, ur d-yefki ara Ouattara zzyada acḥal les matchs, ad yeqqim à lbon u ad sleɛbeɣ amyurar nniḍen deg umḍiq-is. Nettmenni kan la victoire i terbaɛt n la JSK, les supporters n terbaɛt n la JSK ilaq ad qqimen fidèles deffir l'équipe-nsen. Ass-agi ma ileɛɛeb Ḥadid neɣ Berrabeḥ neɣ ileɛɛeb Ɛemric neɣ imyurar-nni ay ileɛɛben, wigi d imyurar akk ttikin ar terbaɛt n la JSK, mačči la faute-nsen mi d-usan ad leɛben l'équipe-agi. D acu kan, ilaq ad ten-nessutini u ad ten-nɛawen, ad neqqim deffir-sen aytmaten, axaṭer tarbaɛt n la JSK, les supporters ilaq ad ilin deffir l'équipe-nsen. D acu kan, imyurar-agi diɣen ilaq ad ẓren belli les supporters-agi ad ttdiplasin à cause les résultats, ad ttdiplasin akken tarbaɛt n la JSK ad ttwalin di les premières places. Ilaq ara tura les joueurs-agi ad stehzin di temliliyin-agi, neɣ ad stehzin bac tarbaɛt n la JSK ad leɛben normal kan, am akken qqaren, s nniya. Ilaq ad leɛben s yiḥris, ad leɛben s leḥrara, ad leɛben bac ad ɣ-d-awin les 3 points, ncallah, surtout di temlilit n wass-agi. Mbeɛd ad nxemmem prochain match, ncallah. Afud igerrzen i terbaɛt n la JSK di temlilit n wass-agi zdat terbaɛt n Lmuludya n Wehran. Ad nemlil, ncallah, di la vidéo nniḍen mi ara tekfu temlilit, ncallah ad tekfu kan s la victoire i l'équipe-nneɣ. Neǧǧa-ken di lehna.